So can we start now? So the other day we have done with phonology, right? So phonology, the way that they sound, like T go hello to that so this is called phonology. Phonology is the smallest unit of words. အငယ်ဆုံးအသေးဆုံးအပိုင်းပေါ့နော်အသေးဆုံးအတန်ထွက်တဲ့အပိုင်းကို we call phonology. And phonetics မှာကျတော့အတန်ထွက်တဲ့အပိုင်းပေါ့နော် and then the phonology like for ABCDs like the smaller unit. This is how we pronounce the words. အတန်လေးတွေထွက်တဲ့အခါမှာဘယ်လိုဖတ်လဲအမ A f နဲ့ a နဲ့ t v and van her at hat တို့အတန်ထွက်တာလေးတွေခါကျတော့အလုံးချင်းစီပေါ့နော်ဥပမာကပို့ပြီးသေးတယ်ဥပမာဆိုရင် her ဆို her တစ်လုံးရှိမယ် her at တစ်လုံးရှိမယ် her တစ်လုံးရှိမယ်သုံးလုံးကိုခွဲခြားစိတ်ပြတာပေါ့နော် we need to distinguish into small very smaller pieces smallest unit အသေးဆုံးအပိုင်းကိုခွဲခြားစိတ်ပြတာ H နဲ့ A နဲ့ T ထွက်တဲ့အတန်ပေါ့နော် so we call it phonology because I'm gonna relate with the morphology today phonology and morphology ပေါ့နော် morphology ခါကျတော့ phonology ထက်နည်းနည်းမြင့်သွားတာပေါ့နော် it's smaller so second comparative ပါရှိမယ်ခုနကတော့ smallest ခါကျတော့ phonology ခါကျတော့ smallest as morphology is not smallest morphology is second smaller whole words don't hold you need to know some differences of phonology and morphology. So today is the topics for today is morphology. Okay, so like this is how we differentiate morphemes. Morphemes ဆိုရင်ပါလာလိမ့်မယ် morphemes ဆိုတဲ့စကားလုံး morphemes ဆိုတော့သူ့ရဲ့အတန်ထွက်တွေပေါ့နော် group နဲ့ထွက်လိုက်တဲ့အတန်မှာဆိုရင် syllabus မှာ3ခုရှိတယ်ဆိုရင်unhappy ဆိုရင် unhappy ကတစ်လုံးဆိုတော့သူ့မှာက morpheme 2မျိုးဖြစ်သွားပြီ happy ကလည်းသူကတစ်လုံးထွက်တယ် un ကကျတော့ negative ပေါ့နော် unhappy so we can call that morpheme သူ morpheme phoneme ဟုတ်တော့ phoneme ခါကျတော့တစ်လုံးချင်းဟိုတနေ့တုန်းကသင်သွားတာက phoneme ခါကျတစ်လုံးချင်းစီ it's like one letter smallest letter ခါကျတော့ smaller ဖြစ်သွားပြီနည်းနည်းလေးတော့ပုံငယ် right morpheme so language which is concerned with the identifications of morphemes morpheme တစ်ခုချင်းစီကို identify လုပ်မှာပေါ့နော် so this is called morphology and also the way in which they are distributed and combined into longer utterance တစ်လုံးချင်းစီကိုပို့ပြီးတော့ဥပမာ an တစ်လုံးနဲ့ happy ပေါင်းလိုက်တော့ unhappy another ခုက happiness ဆိုရင် happy နဲ့ ness ကိုပေါင်းထည့်လိုက်တာပေါ့နော် happiness so there are two morphemes the way which they distribute အတစ်စလုံးအတစ်တွေထုတ်ပေးမယ် combine ဆက်ပေးမယ် into longer utterance ခုနအတန်ထွက်တာနည်းနည်းပိုရှည်သွားတယ်အတန်နှစ်တန်ကိုတွဲလိုက်တာ syllabus နှစ်ခုကိုတွဲလိုက်တာပေါ့နော် so this is also we call morphology and also morphology is also a branch of linguistics because linguistics has so many branches like we just finished phonology and this another branch is the morphology so a study of form of words စလုံးတစ်လုံးရဲ့ပုံစံတစ်လုံးရဲ့ဖွဲ့စည်းပုံကိုလေ့လာတာဖြစ်သွားပြီ this morphology ခါကျတော့တစ်လုံး letter ဆိုတော့ခုနအခရာစဉ်တစ်လုံးမဟုတ်တော့ဘူးဒါကဟိုစုဖွဲ့လိုက်ဖြစ်သွားတဲ့စလုံးတွေကို make it into one group เนาะ so to form it into a word စကားလုံးတစ်လုံးဖြစ်အောင်ပြန်ပြီးတော့ဖွဲ့စည်းတာကို study that word so we call morphology changes in words စလုံးနှလုံးထဲမှာပဲသူ့ဘာသူအတိပဲထပ်ပြောင်းသွားတယ်ဥပမာ happy တစ်လုံးနဲ့ဆိုရင်ပျော်ရွှင်တယ် un ထည့်လိုက်တော့ unhappy ဆိုတော့အတိတ်ပဲကလည်းလုံးဝပြောင်းသွားတယ်မပျော်ရွှင်ဘူး right and changes on meaning changes word happy နဲ့ unhappy ထည့်လိုက်တော့စလုံးက unhappy ဖြစ်သွားတယ်ပြီးအတိတ်ပဲကလည်း changes on meaning အတိတ်ပဲလည်းပြောင်းသွားတယ် class of words စလုံးအမျိုးအစားလည်းပြောင်းသွားတယ်ပေါ့နော်ဥပမာဆိုရင် identification
ခုနကတော့ identification ကဘာဖြစ်သွားလဲဆိုရင် noun ဖြစ်သွားတယ် identify က verb ဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့ စလုံး so this is how we study with the word changes the form of word changes of words and it changes on the meaning and the class of the word so this is how we study the word changes စလုံးတစ်လုံးချင်းစီကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာသုံးတဲ့အရာကို we call it morphology. Another one is study word structures, especially regarding moving. Moving talong chinsi. Now moving so the danထွက်တာပေါ့နော်။စလုံးphoneme 3လုံးပေါင်းလို့ဆို u and phonemes ကို u နဲ့နဲ့နှစ်ခုနဲ့ပေါင်းလိုက်တော့ဒီမှာ moving ထွက်လာတယ်ပေါ့နော်။ This moving. The study word structure, especially regarding moving. Moving နဲ့ပတ်သက်ပြီး moving တစ်လုံးနဲ့ပေါင်းတာ။ So we can call this morphology. And also the study of word formation. Word formation is the long form လုပ်တဲ့အခါအလုံးတွေဒီ form လို့ဒီမှာအဓိကကတော့ to reach in vocabularies စလုံးရဲ့အရင်းအမြစ်ပေါ့နော်။ဆိုလေးတွေနဲ့စပြီးတော့ prefix to suffix to you know prefix suffix right စလုံးတစ်လုံးမှာ prefix နဲ့ suffix ဆိုရင်အရှေ့ကနေထပ်ပေါင်းထည့်တာတို့ suffix ကနောက်ကနေစပြီးပေါင်းထည့်တာတို့ prefix suffix စကားလုံးလေးတွေထပ်ထည့်လဲဆိုရင်အဓိပ္ပာယ်ပေါင်းသွားတယ်ပေါ့နော် the whole meaning is just changed if you say unhappy ဆိုရင်မပြောချင် happiness က prefix ကနဲ့ထည့်လိုက်တယ်ဆိုရင် unhappy and if you change it to suffix like happiness so this is noun the class of the words also change the meaning of the words also change so we can call this phonology the word formation စလုံးတစ်လုံးကြည့်ရဲ့လုံးမှာဥမာဆိုရင် tourက verb tourist ist ထည့်လိုက်တယ် when we form with the ist so it's become a tourist and then when you use with tourism zin တပြန်ထည့်လိုက်မယ်ဆို tourism so 3 words this is one of the word formation tour က tour around the town and nowမြို့ကိုပတ်တယ်ပေါ့နော် tour and tourist ကအဲ့လူဖြစ်သွားပြီ meaning the whole meaning change RIST ဆိုတဲ့suffix ကိုထည့်လိုက်တယ်ဆိုရင် it's a tourist so it's a person who travel ဖြစ်သွားပြီ okay the meaning change and the class also change it is noun not a verb so another one is tourism tourist ကိုမှာ tourism ISM so this is also another it is also noun but the meaning change ခီးသွားလုပ်ငန်းဖြစ်သွားပြီ right but the meaning also change so this is how the word form လုံးနေလို့ဖွဲ့စည်းတည်ဆောက်တယ်လို့နော် so this is the study of word formation we call it morphology and then there's also the study of architecture of words စကားလုံးတွေတည်ဆောက်တာပေါ့နော်တည်ဆောက်ပြီးအတန်ထွက်တယ်ဟို prefix အရှေ့ကနေထည့်မလား suffix အနောက်ကနေထည့်မလားတချို့စကားလုံးဆို singular ဆိုရင် s တွေထည့်ဆို plural ဆိုရင် s ထည့်ပြီးရတဲ့စကားလုံးလေးတွေပေါ့နော်s ထည့်လိုက်ခြင်းအဖြစ်သူက subject verb agreement ဖြစ်သွားပြီဥပမာဆိုရင်ed lookရဲ့ past tense က ed watch ကြည့်နေတယ် listen ရဲ့ past tense က ed ထည့်လိုက်ခြင်းအပြင် listen ဆိုတဲ့ morpheme မှာ ed ဆိုရင်နောက်ထပ်တစ်လုံးထည့်လိုက်ခြင်းအပြင်ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကလည်းဖြစ်သွားမလဲဆိုတော့ past tense ဖြစ်သွားတယ် finish take the actions has already finished so watched looked ဒီလို ed past tense နဲ့ထည့်တာပေါ့နော် so we can call it morphology so morphology ကတစ်ဆင့်ပြီးတစ်ဆင့်ပြန်ဖြစ်သွားပြီSo you have to relate with the whole phonics ကပထမဆုံးသွားတဲ့ခါပေါ့နော် phonics သွားတဲ့အချိန်မှာပြောသွားတာကနည်းနည်းများမှာပေါ့ because phonology ကမှကျတော့ the smallest unit ကိုအတန်ထွက်တာ smaller unit ကိုအတန်ထွက်တာ morphology ကကျတော့တစ်လုံးထက်ပိုသွားပြီတန်ထွက်တဲ့ဟာပေါ့နော် it can use with suffixes or prefixes so we can call it morphology ဒါက the study ဒါလည်းဘယ်ထဲမှာပါတယ်လဲဆိုတော့ study စကားလုံးတွေကိုလေ့လာရတဲ့အပိုင်းပဲတူပဲဒါပေမဲ့ဒီခါနည်းနည်းတော့ပုံများတော့နှလုံးသုံးချက်ပါဖြစ်သွားပြီ Like phonology မှာကျတော့ we use only one letter right if you use van so we need to count like v and n သုံးတယ်ပေါ့နော် this is like phonology သင်တဲ့နေရာမှာ phoneme တွေထွက်တယ်Okay, and nowအဲ့မှာက အဓိပ္ပာယ်တစ်ခုလုံးကိုမယူဘူး van ဆို v and n van ဆိုတော့အဓိပ္ပာယ်ကိုမစင်စားတာသူ့အတန်ထွက်တာ so this is smallest unit အသေးဆုံးအတန်ထွက်တာနော် smallest unit
So we distinguish the smallest unit or quite translate we call it phonology. And this morphology is morphology is also a branch of linguistics, a study of words, the study what alone long letter the whole words. We have to study the whole word, so we call it morphology. Okay, so like here I just give some of the point only, it's not a lot. And the language which is concerned to identifications of morphemes. So kuna the morpheme phonology tenonga phoneme de tame. Morphology makajaro morphemes talong chinsi we call it morpheme. Sakalong talong chinsi we call it morpheme. Phonology majaro v t the dari kajaro phonemes de we call it phonemes. Phonology. Morphology majaro the then to the happiness. Unhappy, unhappiness. So we call it like two morphemes, right? One unit is un, another unit is happy. But there are two morphemes go na. So we call it phonology. So phonology you need to study the whole word. Is smaller unit, but not smallest unit. Phonology major smallest unit. Morphology is like smaller comparison now phonology nearly nearly okay so that phonology morphology I just share some information. Okay, so both the same for morphology, also a branch of linguistics. Then morphology and not only a word, it's not found of word, the changes of the words along and also the changes on meaning class of words class of words along noun verb adjective. Okay, so we call it with the morphology. Okay, so do you understand this one? Oh, okay. So in the morphology here, we can study etymology too. Etymology just along history of word. Subject etymology. How can you call universities or salonga beani la the lady bono history uni university the lady bono uni ani la and where is that words come from Latin ani la and it is from Greek ani la the galona because most of the English words is adapted, some of the words right adapted from maybe Greek or Latin especially you can see right. And also another one is etymology. We can use the origin of words, right? The origins of words. When you say salong ya yin amye ko li la ro me so yin di salong ga bhe ani la de le. So bhe ani atan talong nga ni nalong thot de nalong tong long bo no. So comfort, okay, comfortable. Uncomfortable. So the original of the word is from comfort, right? So if you study, if you're really into the linguistic and to study Kupioras the Galon so this is the subject etymology. The etymology is the subject is studied with the history of words or originals of words. Not only in English, most of the language. So Burmese language also, the history of word, where is it from? I don't know, Pali, like we can also come from that language, right? This is how I just like two kinds of this is how this history, how to know the words. So galong kuna lo be ate ko ti twin da le now history dong di salong be ani la le the roots of the word we can use with the etymology. But actually, why do I share etymology here? Because slides we can see that
Salon yet, Sajam Hodo, that alone chinsi, what formation Lilani and Yama, Salon no we call it phonology. Not a what formations the Galonga at Homa and tell line David the Mubian, this tell line David the Mubian Dore. And then in tell line not impolite, polite guy, impolite territory, different, another formation Piedori. Okay, not only to make that this is a long lady, Umas Kunadonga, impolite, polite is the Galonga, Annie Lale, history valley, original valley, so it will tap you. If you want to study more this one, we can study about etymology. Okay, so this is how we talk about linguistics tema about what branches the kuteya morphology yani now ta sapide la chen etymology shi tira po no. Okay, now ta okay for morphology ma so yin two branches for branch ka na myo that pi yo shi ye analytic sites and synthetic sites. Analytic sites get to analyze low that alone change the study of breaking apart. Kuna apine by like so in polite ne impolite polite breaking but apine like go to present sector. Okay, so this is how we call it analytic site. Next one is reassembly of word. So long will be see reassembling ပြန်လုပ်တာပေါ့နော်အလုံးတွေကိုပြန်စီတယ်ပြီးအတိတ်ပဲအသစ်ပြန်ထွက်တယ်နောက်ထပ်အတိတ်တစ်မျိုးပြောင်းသွားတယ် so we can call this reassembling of words so we have two branches in morphology အပိုင်းတစ်လုံးချင်းစလုံးတစ်လုံးရဲ့အပိုင်းပိုင်းကိုပြန်ပြီးလေ့လာတာတည်းပေါ့နော်ဘယ်ကနေလာလဲဘယ်ကနေထွက်တဲ့စလုံးလဲပြီးတော့ထပ်ပြီးတော့ဒီနေ့များရဆိုရင် comfortable ဆို comfort နဲ့ပြီးလာမယ်comfortable လာမယ် discomfort လာမယ် okay this day ဥမာစချင်းတစ်လုံးကမူရင်းတစ်လုံးက comfort ဒါပေမဲ့သူ့မှာထပ်ပြီးတော့ morphemes တွေထပ်ထည့်လိုက်မယ်ပေါ့နော်ဒါ breaking apart slide တွေကိုလေ့လာတဲ့နေရာမှာwe call morphology and also reassembling words ကိုပြန် reassembling ပြန်လုပ်တဲ့ words တွေပေါ့နော် so we can call this a synthetic sites we can call it synthetic sites. Okay, so these are like not very detailed, but I just want to let you know some of the points that you have to know. No? So to put together, kunaronga speaking about the long so pian kwe thok da le la de niya ma analytic risk assembly so yin ba lo la atu pian pi yo salong set de niya ma le la de niya we call it synthetic site. ခုနတော့ကဥမာဆိုရင်ခုနအလေဆုံးပြောရမယ်ဆို unhappy and happy ကိုဖြုတ်လိုက်တယ် okay so and that happy that so this is breaking apart it is ဒါကို analytic side ဆိုခေါ်တယ်ခုန and ဆိုတာက negative ဖြစ်တယ်เนาะမပျော်ရွှင် and meaning ကတော့ဒါ happy ကပျော်တယ်အဲ့နှစ်ခုလုံးကိုပြန်ဆက် unhappy ဆက်လိုက်မယ် so this is the reassembling of words so this is called synthetic side တစ်လုံးရသွားပြီ So there are two branches how we studied about morphology. Okay, so do you understand this one? Okay. Your morphology tema ga morphemes ne morphology types pa me allomorphic variation ပါမယ် allomorphic variation မှာလည်းနည်းနည်းများမှာပေါ့နော်ဆိုတော့ပထမဆုံးသွားမှာက morphology ထဲမှာခုနfor the first slide and second and third slide ထဲမှာ morphology ဆိုတာဘာလဲဆိုရင်နည်းနည်း introduce လုပ်ပေးတယ်ပေါ့နော် and then we study word study လုပ်တဲ့နေရာမှာ morphology မို့တဲ့ပိုအသေးစိတ် history ကိုလေ့လာတယ် origin ကိုလေ့လာရဆိုရင် we can use the etymology and also like two branches the two branches are analytic sites and synthetic site that two sides to study two branches of morphology. Morphology tema I just give three topics like morphemes and phonological types and allomorphic variation. Any morpheme tema phonologic types tema free type la stem la a core lady affix to prefix to suffix to we just take out only the points that we have to know because
right? And here I just talk about only morpheme, morphological types, and allophonic, allomorphic variations. Okay, the first one's got morphemes go morphology. Don't need to come. Kuna exam pure time morphemes go sabi yo. Morphemes go no. Morphemes versus phonemes la me. Morpheme and phonemes ka ba kwa le no. Mani hutani ya nandi do nga tindwara phonemes phonology, right? And today ga morpheme morphology no. So someone is joining. Oh, okay, so two basics here. We have morpheme and phonemes but နှစ်မျိုးอ่ะဘာလို့ဒီနှစ်ခုอ่ะသူတို့နှစ်ခုရဲ့ကွဲပြားခြားနားချက်ပေါ့နော်ဆိုရင်တစ်ခုနှစ်ခုလုံးကိုပိုရှင်းသွားအောင်so I just explain with morpheme first ပေါ့နော်ဟိုတနေ့တုန်းကfor the last week, last Monday, we just finished more phonemes, but phonemes ကကျတော့အဓိကသိရမှာခုနအတန်ထွက်တာပေါ့နော်တန်ထွက်တယ်လုံးကိုတန်ထွက်တယ် Okay, two basic signaling units of language. So, signal, the signal nakugo, basic signal go, no? These morphemes and phonemes. Morphemes got a smaller unit sound in a language. Language takuma to a smaller unit, nene pobio ngere unit spot, kuna unit to a pine like one, nene ngere. So in order to phonemes got the smallest unit sound in a language. So ngezong atembo akaga a aluwono Myanmar so kakaga nga lady then sasa the lady smaller unit sound in the language. So you can see morphemes. Smaller unit sound in the language like fat gather than from there. Fat there so bane there so fat net net. Two morphemes. Fat test ma fat net test net. So this is two morphemes. This is called two morphemes. So ngere a pint there diameter to a long since you tried at them hold on to a fat test net that will be right? Fat test, fat ter. So we can call smaller unit sound in the language is morpheme. And morpheme and another one's got phonemes morpheme phonemes got the smaller unit sound in the language like fat that they will be f the long term fat so smallest at these on f so the long term that so that phonemes got it. Now go FAT go try like fat so in daga morpheme factor for fat test. So this is called we call this the difference of the morpheme versus phoneme versus morphemes but in the Google I just give some example here. Okay, so do you understand this one? Yes. Yes. Okay. What is that? Kuku be like that. Kuku like. Oh no, mami sama sibira. Okay, all right. Okay, so this is the morpheme versus phonemes. Phonology, morphology na phonology na Okay. Okay, so another one morphemes got the basic meaning elements in the language, in the math of a language. Long chinsi a day back, attended chinsi the basic and the basic meaning element of a language. Example, pure answer negative jare. Negative a day back out there. Happy pure so they get take hands alone leave or not element na kupame and happy so two elements. So basic elements, mini elements of a language. Another one is
the word broken down into smaller units ဆိုတော့လုံးရှိမယ် unhappy တစ်လုံးနဲ့ရှိမယ်ဒါပေမဲ့ broken down ပြန်ခွဲလိုက်မယ်ဆို un နဲ့ happy နဲ့ broken down 2 units smaller units နဲ့ပြန်ခွဲလိုက် and the smaller the words that have meaning ဥပမာဆိုရင် unhappy ဆိုမပျော်ရွှင်ဘူးသူ့အဓိပ္ပာယ်ကသူ့ဘာသူအဓိပ္ပာယ်တစ်ခုရှိပြီးသားမပျော်ရွှင်ဘူးအဲ့ဒါကိုမပျော်ရွှင်ဘူးဆိုတဲ့ unhappy စလုံးကိုအဓိပ္ပာယ်နဲ့တူရှိပြီးတဲ့အဲ့ဒါကိုအထက်အငယ်အောင်ထပ်ပြန်ခွဲလိုက်တဲ့ un နဲ့ happy un က negative အဓိပ္ပာယ်ရတယ် happy ကပျော်ရွှင်ဆိုတော့ un က happy negative unhappy နောက်ပြီးတော့နော်ဒီနှစ်ခုကိုခွဲလိုက်တဲ့ smaller than words that have meaning ခုနအဓိပ္ပာယ်ရှိပြီးသား unhappy စလုံးတဲ့ပိုပြီးငယ်အောင် un နဲ့ happy ထပ်ခွဲတယ်မပျော်ရွှင်ဘူးမဟုတ်ဘူးပြီးတော့ happy so smaller than the words that have meaning ပြ original ရှိပြီးသားစလုံးရဲ့အဓိပ္ပာယ်တဲ့နောက်ထပ်ထပ်ခွဲပြီးသေးငယ်ပို့ပြီးတော့သေးငယ်တာပေါ့နော်စလုံးက smaller than words that have meaning and now your linguistics unit must be smaller linguistic unit that has a meaning or grammatical functions grammatical functions ဥပမာဆိုရင် grammatical functions ဆိုရင်ဘာဖြစ်သွားမလဲဆိုဥပမာ verb form တွေ့တဲ့အခါပါပေါ့နော်present tense တို့ past tense တို့ဥပမာ watch TV တို့ watched TV ed တို့ထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာတို့ဒါတစ်ခုလုံးပြောင်းသွားတာပေါ့နော် grammatical functions ကဒါ past tense အနေနဲ့ဖြစ်တဲ့ watched ed ဆိုတဲ့လုံးက smaller units has a meaning or grammatical function အဲ့ဒီ grammatical function တစ်ခုလုံးမှာတစ်လုံးချင်းစီသူလေးပြန်ပြီးတော့ခွဲထွက်တာပေါ့နော်ဒါကို we call it smoothing and then a minimal unit of meanings and grammatical functions ဆိုတော့တစ်ခုချင်းစီအဓိပ္ပာယ်တစ်ခုခုန minimal unit ကတစ်ခုချင်းစီ unit တစ်ခုချင်းစီခုန un နဲ့ happy နဲ့က unit ကနှစ်ခု un နဲ့ happy နှစ်ခုပေါင်းတော့ unhappy so grammatically အနေနဲ့သုံးလိုက်မယ်ဆိုဒါက adjective ပေါ့နော် adjective ဖြစ်မယ် okay တော့ခုနနောက်ထပ်အဓိပ္ပာယ်နောက်ထပ်တစ်လုံးဆိုအခုမှသုံးမယ်ဆို watch TV watched watch watch တော့ဟုတ်ပြီနော် watches watches အနေနဲ့သုံးတယ် es ထည့်လိုက်မယ်ဆိုရင် es က unit တစ်ခုဖြစ်တယ် watch က unit တစ်ခုဖြစ်တယ်ဆိုတော့ watch နဲ့ es ပေါင်းလိုက်တော့ watches အဲ့မှာ unit ကနှစ်ခု watch နဲ့ chess နဲ့ watches ဖြစ်သွား minimal unit meaning ကရှိတယ်ဒါပေမဲ့ grammatical functions မှာ watches ကဘယ်သူအတွက်သုံးလဲ grammatical function မှာ subject က singular ဖြစ်ရမလား plural ဖြစ်ရမှာလား watches က should be singular subject ပြမယ်ဆိုတော့ grammatical functions နေနဲ့သုံးတဲ့နေရာမှာ watch နဲ့မရဘူးဥပမာ she watches the TV လို့သုံးတဲ့အခါမှာ we need to use with the singular verb လို့ singular subject နဲ့ပေါ့နော်ဒီအဲ့ဒီစာကြောင့်ကဘယ်နေရာမှာလဲဆိုဘယ်အတွက်ကိုပြန်ကြည့်မလဲဆို grammatical functions မှာပြန်ကြည့်လို့ရတယ်ဆိုစလုံးတစ်လုံးပါပေါင်းသွားတာပေါ့နော် watch ကနေ watchesလို့ခုန watch မှာတစ်လုံးရှိမယ် ed ထပ်ထည့်လိုက်မယ်ဆိုတော့ unit နှစ်ခုဖြစ်တော့ watch နဲ့ ed ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်မှာ unit က watch ကသူ့ဟာသူ unit minimal unit က one minimal unit က watch တော့ ed ထပ်ထည့်လိုက်တယ် so she watches the TV last night တော့အဲ့ဒီ ed ထပ်ထည့်လိုက် ed ရဲ့ grammatical functions ကဘာအပဲပေါ်တက်ရောက်လဲ ed ကသူကpast tense ဆိုအဲ့ဒီပြီးသွားတဲ့ TV ကပြီးသွားပြီပေါ့ action of watching TV has done ဆိုတော့ခုန action ကပြီးသွားပြီပေါ့နော် grammatical အနေနဲ့သုံးမယ်ဆိုဒါက past tense ဆိုတော့ဒါ grammar အကြောင်းလေ့လာတော့မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့တစ်လုံးချင်းစီဘာလို့ဒီလို ed ထည့်သွားလဲ ed ထည့်တဲ့နေရာမှာအဓိပ္ပာယ်ပြောင်းသွားတယ်ခုနလိုထည့် un တို့ထည့်တဲ့နေရာမှာအဓိပ္ပာယ်ပြောင်းသွားဒါကဒီ morphemes တစ်လုံးရဲ့ morphemes တစ်ခုချင်းစီကိုလေ့လာတဲ့နေရာမှာပေါ့နော် so we need to know that what တစ်လုံးချင်းစီတော့ခုချင်းစီတစ်လုံးချင်းစီမဟုတ်တော့တွဲတွဲလိုက်တော့ပါလာတော့ပေါ့နော် so we call it like morphemes ဖြစ်သွားတယ် okay တော့ဒါက morphemes ကဒါခုနသူ့ရဲ့အဓိပ္ပာယ်လေးပေါ့နော်ဘာလို့ morphemes ကဟိုစာလုံးတစ်ကြောင်းမှာဆိုတော့ smallest meaning of the basic meaning of the word so word ကိုလေ့လာတာဖြစ်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ grammar လည်းလေ့လာရတယ်မဟုတ်ဘူး subject verb လည်းမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့အဲ့ဒီ words ကစလုံးတစ်လုံးက
ပြောင်းလဲတဲ့နေရာမှာဥပမာ suffix တို့ prefix တို့ထည့်ရုံနဲ့ပြောင်းသွားတာမဟုတ်ဘူး we also need to know singular လား plural လား s တို့ es တို့ထည့်တယ်ပြီးတော့ ed တို့ ed ကိုပေါင်းထည့်တဲ့နေရာမှာ ed ကိုထည့်တယ်ဆိုရင် past tense လား present perfect tense grammatical functions ကိုလည်းကိုသိနေရတယ်ing မှာဆို watching she's watching TV ဆို watch နဲ့ချင်း ing ကိုသူကသုံးထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ in လို့ထွက်မှာပေါ့နော် ing က in watch watching အဲ့တော့ minimal pairs က watch နဲ့ two minimal pairs watch နဲ့ in နဲ့ watching အဲ့ဒီ grammatical function တွေနဲ့ပြန်လေ့လာမယ်ဆိုဒီ watching ဆိုတဲ့စကားလုံးက grammar မှာသုံးလို့ဆို present continuous အတွက်သုံးတဲ့ ing ဖြစ်သွားပြီor present continuous if not gerund မှာသုံးတဲ့ ing ပေါ့နော် so not the grammar but how the word change the grammar functions မှာလည်းစာကြောင်းတည်ဆောက်တဲ့နေရာမှာ grammar function လည်းအဓိကကြတယ်ပြီးတော့စကားလုံးရဲ့ words က minimals units လည်းတောင်းလေတယ်ဆိုစလုံးတစ်လုံးချင်းစီကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာ we call is morphemes morphemes okay do you understand this one, the meaning of morphemes here? Okay, so sometimes it's maybe difficult to relate with the current your background of your background knowledge နဲ့ဒါနည်းနည်းချိတ်တော့နည်းနည်းတော့ဟိုနည်းနည်းအစိမ့်လေးတော့ဖြစ်မှာပေါ့နော် because not majorized in English and also the linguistics ကတော့ဒီEnglish တခုတည်းမဟုတ်ဘူး also different languages မြန်မာမှာသင်တဲ့အခါမှာလဲ we also need to know this morpheme ရှိမယ်ဒီမှာလဲဟို allophone ရှိမယ် phonology လဲရှိမယ် morphology လဲရှိမှာပေါ့နော် different languages if you learn Spanish you will also have that words but this is like I based on English word ပေါ့နော် English ကိုအဓိကထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့we use with this word just give the example with tenses နဲ့ပြန်ထားပါတော့စကားလုံး English စကားလုံးတွေနဲ့ထားပါ so we have like morphemes here and ဆိုတော့ခုန the basic elements ဥပမာဆိုဒီမှာ morpheme ကိုကြည့်လိုက်မယ် so for example morphemes ရဲ့ example ပေါ့နော်တလုံးတော့စကားလုံး elements စလုံးတစ်လုံးကို basic meaning elements of a language ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်စာကြောင်းကိုလေ့လာတာလည်းမဟုတ်ဘူးစာပိုက်ကိုလေ့လာတာလည်းမဟုတ် it's like one word အတန်ထွက်တာလည်းမဟုတ်တော့ဘူးသူကအတန်ကိုနှစ်ခုသုံးခုပေါင်းဘယ်လိုအတန်ထွက်လဲဘယ်လိုစလုံးဖြစ်သွားလဲဆိုတဲ့ဟာလေးတွေပေါ့နော်အသေးတလုံးချင်းစီကိုခွဲခြမ်းစိတ်ဖြာပြီး identify ပြန်လုပ်တာပေါ့နော် okay so unlucky for example unlucky မှာ နဲ့ lucky unhappy မှာလည်း and happy so two minimal words two minimal units for unhappy net unsatisfied so we have like unsatisfied so satisfied တခုတည်းဆိုရင်တော့ကျဉ်တ်တယ် lucky တခုတည်းဆိုရင်တော့ကောင်းတယ် right happy တခုတည်းဆိုရင်တော့ရွှင်တယ် by giving un ကကြတော့ तू ကဘာဖြစ်သွားမလဲဆို negative ဖြစ်သွားမယ် un ကကြတော့ ဒီမှာလဲ negative ဖြစ်တယ်ဒီ ကလည်း negative ဒီ လည်း negative အဓိပ္ပာယ်တက်ရောက်တယ်ဆိုတော့ က the same meaning သူအဓိပ္ပာယ်ကသူပဲ ခက်ကြတော့ unhappy unlucky unsatisfied and နဲ့ပါတယ်ဆို the same meaning သူ negative ဖြစ်တယ်အကုန်လုံးက negative နောက်ပြီးတော့ ဆိုတဲ့ဟာကသူ့ဘာသူရက်တည်လို့ရလားဆိုတော့ not a word itself သူ့ဘာသူနေလို့မရဥပမာဆိုရင် ထားလိုက်တော့ကိုဖယ်ပြီး lucky ကိုယူလိုက်မယ် so lucky ကဘာသူနေလို့ရတယ် okay ကောင်းတယ်ကောင်းတော့ so this lucky they can stand by themselves and လို့တလုံးထည့်ယူလိုက်မယ်ဆိုဒီ ကအဓိပ္ပာယ်ရှိလားဆိုတော့ဘာသူအကြောင်းတစ်ကြောင်းနဲ့လည်းရက်တည်လို့မရဘူးဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကတော့ negative ပေါ့နော် we can say it's a negative but it cannot stand alone lucky တို့ happy တို့ satisfied တို့က adjective သူ့ဘာသူရက်တည်လို့ရเนาะသူကသူနေလို့ရတယ် okay ဒါပေမဲ့ဒီမှာ un ခက်ကြတော့ not a word by itself ဒီအဓိပ္ပာယ်သူ့ဘာသူနေလို့မရဘူးเนาะ but we understand that it has the same meaning like unlucky လို့ထည့်ရဆိုရင် negative ဖြစ်မယ် happy negative unsatisfied is also the negative so that is the same meaning
and not a word by itself. Not a word by itself သူဘာသူ itself နဲ့လုပ်လို့မရဘူးသူမှာ and ဆိုပြီးနောက်ထပ်တစ်လုံးပါလာရတယ် unlucky လား unhappy လား unsatisfied လား Okay, so this is how အဲ့ဒီအချိန်မှာစလုံးကလည်းပြန်ဥမာဆိုရင် minimal units ကတော့ unlucky ဒါပေမဲ့ဟို grammar functions နဲ့ grammatical functions နဲ့တွားမယ်ဆိုရင် unlucky က what class of the word စလုံးရဲ့ class မှာကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင် adjective စလုံး okay so this is how we use with the morphemes ကိုပြ example လေးပြပါတော့ morphemes your definition meanings ကိုတစ်ခုတစ်သွားမယ်ဆိုသူရဲ့ when you see the example you might more and you will understand better why morphemes ကဘာကြောင့်လေ့လာရတယ်လဲဆိုတော့ခုနတစ်လုံးတစ်လုံးချင်းစီကိုတစ်လုံးတစ်လုံးကိုပြန်လေ့လာတဲ့နေရာမှာသုံးတာကို morphemes ပေါ့ word formation to study the word formation တစ်လုံးတည်ဆောက်တယ် form လုပ်တဲ့အခါမှာနှစ်ခုသုံးခု word တွေကိုတွေးလိုက်ရင်အမျိုးထွက်တယ်ပေါ့နော် okay so we call it morpheme another one က looks နဲ့ looked ကိုကြည့်မယ် looks က look နဲ့တွဲမယ် looks နဲ့ ed နဲ့လာမယ်ဆိုတော့ one minimal unit schedule အဲ့ဒီ s ကဘယ်နေရာမှာထည့်ရတယ်လဲဆိုတော့အဲ့တစ်လုံးချင်းပြန်လေ့လာမယ်ဆိုရင်ဒီ s က for agreement with certain subject subject က he လား she လား singular လား plural လားဥပမာဆိုရင် s ထည့်တဲ့စကားလုံး verb မှာ s ထည့်တယ်ဆိုရင်သူရဲ့ subject ကအမြဲတမ်းပါဖြစ်တာလဲ singular subject right so singular subject တော့ ed ကကျတော့ an action of the verb looks has already taken place look ဆိုတဲ့အရာကကြည့်ပြီးသွားပြီပေါ့ ed ပြီးသွားတဲ့အရာ already taken place ကုန်ပြီးဒီ action ကပြီးခဲ့ပြီးသားဒီ ed ကပြီးခဲ့ပြီးသား action by s တို့ ed တို့ထည့်လိုက်ရုံနဲ့လေအဓိပ္ပာယ်ကတော့တူမယ်ဒါပေမဲ့ဟိုနာ looks က present tense ထဲပါသွားမယ် looks က past tense ထဲပါသွားမယ်ဆိုတော့ you also need to be careful with grammatical functions ခုန minimal units ကိုပဲကိုကလေ့လာရတာကတော့ morphemes ဖြစ်တယ်ပြီးအဲ့မှာသူကဘယ်လိုဘာကြောင့်ပြောင်းလဲဆိုတော့ကိုက grammatical functions အနေနဲ့လည်းနားလည်ပေးရမယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာသူရဲ့ the whole changes of the word အဓိပ္ပာယ်ရဲ့ meaning က the changes of the meaning လည်းပြောင်းသွားတယ် okay so happy and happy တို့ looks တို့ so this is how we call it we study is about morphemes okay so do you understand this one about morphemes Yes. okay okay နောက်တစ်ခု morphemes ကနောက်ထပ်ခုန morpheme ကခွဲခြမ်းစိတ်ပြလေးလာတစ်လုံးချင်းစီဆိုတာခုနက definition လေးတွေပေါ့နော်ဒီမှာ example လေးနဲ့ကိုမြင်နေဆိုရင်ပို့ပြီးတော့နားလည်ဖို့အဆင်ပြေတာပေါ့နော် reopen ဆို reopen re တစ်လုံးရှိမယ် open တစ်လုံးရှိမယ် ed ဆိုတဲ့တစ်လုံးရှိမယ်ဆိုတော့ morphemes ကဘယ်နှလုံးရှိလဲဒီမှာ 3 right we have 3 morphemes the police reopened the investigations reopen in the investigations ဘယ်တစ်လုံးကိုပဲလေ့လာမလဲဒီစာကြောင်းမှာ okay reopen ဆိုတဲ့ morpheme ကိုပဲလေ့လာမယ်ဆိုတော့ဒီ phonology အနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီ phonology ကဒီ morpheme ကဒီမှာပဲတစ်ခုကိုပဲကြည့်မှာလဲ reopen တဲ့စကားလုံးကိုပဲယူမယ် okay minimal unit ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့တစ်ခုချင်းအတန်ထွက်တာ minimal တစ်လုံးဖြစ်သွားတဲ့စလုံးလေးတွေပေါ့နော်ဟိုဒါကို minimal unit လို့ခေါ်တယ် open က one minimal unit open တစ်လုံးဖြစ်ရယ် re ကလည်း one minimal unit ဒါပေမဲ့သူ့ဘာသူတက်တဲ့နေလို့မရဘူးပေါ့နော်နောက်ထပ် re ပြီးပါလာမလဲဆိုတော့သူကနောက်ထပ်ခေါ်တယ်ဆိုတော့one minimal unit re ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဥပမာဆိုရင်ပြန်လောက်တာတစ်ခုခုကို redo presentation ပြန်လုပ်တာ reopen ပြန်ဖွင့်တယ်now report Revise. revise Revise. okay revise လုပ်တယ်ပြီးတော့Refine. reply ပြန်
and return and be the Return. okay Renounce. okay again ပြန်လောက်တာပေါ့နော်ဆိုတော့ this meaning re ကသူ့အဓိပ္ပာယ်နဲ့တူရှိတယ် re ကတော်တော်များများက the same meaning ဒါပေမဲ့ meaning တူတယ်နော် reply လို့ return လို့ဆိုတော့ပြန်စာပြန်တယ်ပြန်ပြောတယ် re we use with re another one ed so it is the also a minimal unit of grammatical functions ဖြစ်သွားပြီ minimal unit ကor words or re again လို့တလုံးချင်းအဓိပ္ပာယ်မဟုတ်တော့သူက grammatical functions နည်းနဲ့ဝင်သွားပြီ so that indicating the past tense ကိုညွှန်ပြတာပေါ့နော် ed ဆိုတဲ့ဒီစလုံးကဆိုတော့ခုနဒါကဘာကိုလေ့လာလဲဆို phonology ကိုလေ့လာတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပေါ့နော် police reopened the investigations ကိုကိုရီးယားအခုဘာလေ့လာမှာလဲ for morphine ကိုလေ့လာမယ် morphine လေ့လာတဲ့နေရာမှာဘယ်တစ်လုံးကိုထုတ်ပြီးလေ့လာမလဲဆိုတော့ reopened Reopen. the word formation က formation တစ်ခုလုံးတိဆောက်ထားတဲ့စကားလုံးကဘာလဲ reopen ကို3ခုနဲ့ minimal unit 3ခုနဲ့ခွဲခြမ်းစိတ်ဖြာပြီး distinguish လုပ်တဲ့နေရာမှာ open က1 unit re က1 unit d က ed က1 unit open so 3 morphemes unit 3ခုလားဒီခုက3 unit 3 morphemes morphemes ပေါ့နော်ဒါက morphemes ကိုနည်းနည်းရှင်းသွားအောင်ပေါ့နော်ဟို phonemes နဲ့နည်းနည်း phonemes ကတစ်လုံးချင်းစီဒါက morphemes ပေါ့ open က1 unit read အဓိပ္ပာယ်ကပြန်လည်ပြီးတစ်ခုခုလုပ်တာ return review reply renounce review revise လုပ်တာပေါ့နော် Revise. okay revise so this is again the meaning is the same ed ကခုန ed ကျတော့သူကအဓိပ္ပာယ်တစ်ခုတော့မရှိဘူးဥပမာ again ဆို unhappy ဆိုတာက un ကတော့ negative ပေါ့နော်သူအဓိပ္ပာယ်ရှိမယ်ခုန ed ခါကျတော့သူကိုအဓိပ္ပာယ်တစ်ခု you cannot have one meaning for ed we can only understand the meaning grammatical အဓိက grammar verb form ရဲ့ verb ရဲ့ grammatical functions နေရာမှာသုံးတဲ့အစလုံးဖြစ်တယ် so နာတော့ငါဒီပေါ့နော် minimal units ကို vocabulary word formation တစ်လုံးတည်းသိဖို့မရဘူး we also need to know grammatical functions စလုံးတစ်လုံးပြောင်းလဲဖို့က word formation နဲ့တစ်ခုတည်းမှာလေ့လာတဲ့နေရာမှာစလုံးကိုအဓိပ္ပာယ်တစ်ခုတည်းသိဖို့မဟုတ်ဘူး you also need to know how does it function grammatical functions so we call it morphemes okay so do you understand here what is morphemes example Yes. Yes. okay okay phonemes and morphemes နဲ့ပေါ့ဒီနှစ်ခုနှစ်ကောင်းခွဲခြားတတ်သွားရဆိုရယ်ကျန်တဲ့တွေကတော့လွယ်လေးပေါ့နော်နည်းနည်းဟိုဒီ linguistics ဆိုတာဘာလဲဆိုတာနည်းနည်းသိသွားတာပေါ့နော် okay so now the morphemes ကိုပဲနည်းနည်းပို့ပြီးတော့ပေါ့နော် to make it sure for you like one morphemes က morpheme တစ်ခုတည်းဆိုရင် open တို့ happy တို့ဒါသူ့အဓိပ္ပာယ်နဲ့တူလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ open ဆို syllabus အတန်ဘယ်နှတန်ထွက်လဲနှစ်တန်ထွက်တယ် o နဲ့ pen နဲ့ဒါဆိုရင်ဒါ syllabus အတန်ဖြစ်သွားတယ် happy က syllabus ကဘယ်နှတန်ထွက်လဲ ha နဲ့ p နဲ့ဟုတ်ပြီနော်အဲ့နေရာမှာကိုအတန်ထွက်တဲ့နေရာမှာလဲ stress တွေရှိသေးတယ် open လို့ထွက်မလား open လို့ထွက်မလားဒီလိုလေးတွေပေါ့နော် stress တွေလည်းလေ့လာစရာတွေလည်းရှိသေးတယ် HAP ပဲ happy လို့ထွက် happy လို့ထွက်မလား happy လို့ထွက်မလားဒီလိုအတန်လေးတွေလည်း stress လေ့လာတာတွေလည်းရှိသေးတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တခုကအတန်လေ့လာတာမဟုတ်ဘူးစလုံးကိုလေ့လာတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ open က morpheme ပဲတစ်ခုတစ်လုံးတည်းသူ့ဘာသူနေလို့ရတယ်ရက်တည်တယ်သူအဓိပ္ပာယ်နဲ့သူရှိတာ so this is one morpheme happy ကလည်း one morpheme အဲ့စလုံးလေးနောက်ထပ်ခွဲခြားလေ့လာမယ်အတန်ထွက်အတန်နေ stress တို့ word stress တို့ sentence stress တို့ပေါ့နော်ပြီးတော့ခု syllabus တို့ဒါလေးတွေလာအောင်ပါပေါ့နော်ဒီလိုလေးတွေကအများရှိသေးတယ်ပေါ့နော် when you study language ကိုလေ့လာတဲ့နေရာမှာကိုက language ကိုတစ်ထဲဝင်လေ့လာတဲ့နေရာမှာ you need to know everything and also when you understand နည်းနည်းနားလည်သွားပြီဆို that is really interesting subject တကယ်ကိုစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတယ်ပေါ့နော်အထွက်တဲ့နေရာမှာဒီလိုလေးရှိသလားပေါ့နော်ခုနဒါခါကျတစ်လုံးချင်းစီကိုနောက်ထပ်ထပ်ထွက်တဲ့စလုံးလေးတွေပဲပြောထားတာပေါ့နော်အဲ့တော့ one morpheme က open happy ဆို one morpheme ဆိုတော့နောက်တစ်ခု open ဆိုတော့ morphemes ဘယ်နှခုဖြစ်သွားပြီဆိုတော့ two morpheme open က morpheme တစ်ခု ed က morpheme တစ်ခုဆိုတော့ morphemes ကကြဘယ်လိုနားလည်ရမလဲဆိုတော့ word မဟုတ်တော့အဓိပ္ပာယ် meaning တစ်ခုမဟုတ်တော့သူက
grammatical functions နေနဲ့လေ့လာတဲ့ဖြစ်သွားပြီ right ဒါကဘာ tense နဲ့လဲဆိုတော့ဒီ open က past tense နေနဲ့ indicating past tense ကိုညွှန်ပြတဲ့ဒီပေါ့ right အဓိပ္ပာယ်အနေနဲ့ရှင်းမယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ morphemes အနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင် open က morpheme ဘယ်နှခုလဲဆိုတော့နှစ်ခုနဲ့ morpheme နှစ်ခုနဲ့ပေါင်းပြီးထွက်လာတဲ့စကားလုံး open နဲ့ d လုံးတွဲမယ်ဆို open နှစ်ခုထွက်တယ်ဒါစလုံးတစ်လုံးထွက်လာတယ်ဆိုတော့ဘာနဲ့ဘာပေါင်းပြီးထွက်လာတဲ့စလုံးလဲဆိုတော့ open နဲ့ d ပေါင်းတော့ open ဆိုတော့ morpheme ဘယ်နှခုလဲနှစ်ခု two morphemes okay ဆိုတော့ morphemes ကိုလေ့လာတဲ့ပိုင်း okay another one is happiness ဆိုတော့ happy y ဆိုတော့အမြဲတမ်းတစ်ခုခုပေါ့နော် y ဆိုရင် vowel နဲ့ပြန်သုံးတယ် yes ဖြစ်တာလို့ပေါ့နော် happy တော့ steady ဆိုလဲ ied ပေါင်းတာ okay two morphemes က happy နဲ့ ness ness ကလည်းတော့ noun မှာသုံးတယ်ဆိုရင် ness ကိုအမြဲသုံးတယ်များတော့ပေါ့နော် ness happy နဲ့ happy ကလည်း one morpheme ness ကလည်း one morpheme two morphemes ဆို happy နဲ့ ness ပြောင်းလိုက်တော့ happiness so this is two morphemes we study two morphemes morpheme နှစ်ခုကိုလေ့လာတာဖြစ်သွားပြီ okay and နောက်တစ်ခုနောက်ထပ် morpheme ကိုတေချာနောက်ထပ်သိချင်တယ်နောက်ထပ်လေ့လာမယ် three morphemes morpheme 3ခုပါတယ်ဆိုတော့3ခုကဘာတွေပြန်ခွဲထုတ်မလဲဆိုတော့ဒါကတစ်လုံးချီစီ word formation ကိုလေ့လာတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ read is one morpheme open one morpheme unit တစ်ခုဖြစ်သွား unit 3ခုတွဲထားတာ right and ed yeah one morpheme so reopened so how many morphemes here three morphemes morpheme 3ခုဖြစ်တယ် another one unhappiness so un ကလည်း morpheme happy ကလည်း morpheme ness ကလည်း morpheme happiness ဆိုတော့ဒါက three morphemes နဲ့တွဲပြီးသုံးတဲ့စကားလုံးဆိုတော့ word formation က unhappiness word formation reopen another one word ဒီ words တွေအားလုံးကိုဖွဲ့စည်းတာပေါ့နော်ဒီစလုံးလေးတွေနဲ့ခွဲခြမ်းပြီး identify လုပ်တယ်ဘယ်နှစ်ခုဘယ်တာနဲ့ဘာနဲ့ un နဲ့ happiness နဲ့ unhappiness လုံးချီစီ unhappiness ဆိုတဲ့ words formation ကိုတက်ပြီးတော့ study need to step ပြန်လေ့လာတာပေါ့နော်ဒါကို morpheme so we have morpheme 1 morpheme 2 morpheme 3 morphemes ပေါ့နောက်တစ်ခု more than 3 morphemes သုံးလုံးထက်ပိုတဲ့ morphemes တွေကဘာတွေလဲ desire ဆိုတာက morpheme တစ်ခု desirable able ဆိုတာလည်း morpheme တစ်ခု and ကလည်း morpheme တစ်ခုနောက်ပြီး desirability လည်း morpheme တစ်ခုဆိုတော့ how many morphemes are 1 2 3 4 4 morphemes 4 morphemes ကတရားသုံးလုံးထက်ပိုတဲ့ morphemes တွေပေါ့နော် and ကတစ်လုံး 1 unit desire 1 unit minimal units က 1 2 3 4 ခုရှိရ undesirabilityပေါ့နော် so we have like 4 units so this is more than 3 morphemes another one is gentle ဆိုတာကလုံးထက်တိတ်ပဲဆိုရင်ဗာလဲနူးညံ့တယ် right နူးညံ့တယ်တိမ်မွေ့တယ် gentle နူးညံ့တော့တိမ်မွေ့တော့ right if you put like gentleman နှလုံးလောက်ပေါင်းလိုက်ဖြစ်သွားလဲဘာဖြစ်လဲ gentleman standard ဘာဖြစ်သွားလဲ adjective ကလူရဲ့ appearance ကိုလေ့လာတယ်စလုံး meaning ကပြောင်းသွားတယ်နော် word changes gentle နဲ့ man gentle when you use only gentle that is gentle ညံ့တော့ gentleman ကhow do you say that in Burmese ညာတိမ်မွေ့ညာတယ်ပေါ့နော် it's like a kind of personality and up your gentlemanliness က gentlemanly ကkind of adverb ထဲရောက်သွားတယ်တစ်လုံး gentlemanliness က noun တစ်ခုဖြစ်သွားတယ်နောက်ပြီးတော့ ungentlemanliness ကနောက်ထပ်တစ်ခုဖြစ်သွားတယ်ဘယ်ပြောင်းသွားတယ်ဆိုတော့ when you mix 3 morphemes one morpheme gentle has one meaning two morpheme gentleman has one meaning another changed another meaning gentlemanly ကလည်း changed another meaning gentlemanliness က change the word စလုံးနဲ့ပြောင်းတဲ့အဓိပ္ပာယ်လည်း
And gentlemanliness. How many words? 1, 2, 3, 4, 5. 5 syllables, 5 morphemes. 1, 2, 3, 4, 5 morphemes fit that. And gentlemanliness got the change, the word also changed. The meaning is also changed. So this is how we call is morphemes. So this is called morphemes. Okay, so do you understand what is morpheme? So Yes, Ma. okay, is there any questions for this slide, morphemes? Okay, can you think about one word? How to two morphemes? Can you think about two morphemes? Unrealized. Unrealized. Okay, realized. Okay, you use Yeah, realized, right? Yes. Realized, and you can use realization. Right? Realization, realize. Realized and unrealized. Adjective. And realization, noun. Realized slowness verb, right? So what go down there, right? Unrealized. That's also right. Unrealized. So there is two morphemes. Unrealized doing two morpheme. Yes, two morphemes. Now there are three morphemes. Three morphemes. Reliability. Reliability. Rely. Able. Reliability. So three morpheme, right? Ability. Reliability. We can three morphemes. And what about more than three morphemes? What else can we have? Okay, so you can think more. What is that? Okay, dutifulness. What about dutifulness? Duty got one morpheme. Full got one morpheme. Ness got one morpheme. There will be three morphemes. Dutifulness. Dutifully or undutifully. Okay. So Daga, when you said if you're studying morpheme, they can learn more new words. Learn vocabulary. Lexicon. Okay. So Daga, Beani Lale, Blue Peles, help you know. Open says the Colonga Beani La, the Letuya history, ballet, so entomology, power. Now we are original Beani Lale, open says the Colonga entomology, Lila, and Yapitabi. Akuga entomology, morphology, don't let the jamlo. He open it, one morphine, two morphine. So no, what we call it. This is called phonology. Phonology မှာနည်းနည်းဟိုပေါ့နော်အဓိပ္ပာယ်လေးရယ်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ example လေးရယ်တွဲတဲ့အခါမှာ you will understand what is morphology, what is morpheme. Okay. Okay, ခုနကတော့ morphemes တက်သွားလိုက်တယ်ပြီးတော့ခုန phonemes ကိုတစ်ခုပြန်သွားမယ် phonemes ကကျတော့ဟိုဒီနေ့တော့ငါလေ့လာထားပါတော့ I not send you the point because of laptop နဲ့ချိန်တာနည်းနည်းခက်တော့ကျတော့Today I might send all the point, phonology or morphology or so you will see clearly when you read it again. Kuna ga adiga ပြောသွားတာက morphemes ပြောသွားတယ်ဟုတ်ပြီနော်အတန်တဲ့ခုနတော့ကဒီ morpheme versus phonemes မှာ phonology ကဟိုတနေ့ပြီးသွားပြီဆိုတော့ဒါနည်းနည်းလေး example လေးပြန်ပြလိုက်မယ် The smallest distinguished sounds of a language အတန် language တစ်ခုရဲ့အတန်တဲ့အငယ်ဆုံးအတန်ထွက်တဲ့ဟာလေးလာတယ် distinguish ချမ်းစိတ်ပြပြီးလေးလာတဲ့နေရာမှာ we call is phoneme. So minimal unit sound of a language. This is a minimal unit of the sound system. Sound system ဖြစ်သွားပြီသူ meanings လည်းမဟုတ်ဘူး
words လည်းမဟုတ်ဘူး sound system of a language language sound system ကိုလေ့လာတဲ့နေရာမှာ minimal unit နော်ဥပမာ t တို့ ver တို့ s တို့ k တို့အဲ့အတန်လေးကိုလေ့လာတာ so we call phonemes for example fat က fat ဆိုရယ် f a t လုံးရှိရယ် so three smallest distinguished sounds အတန်ဘယ်နှတန်လဲ f a t သုံးတန်နဲ့တော့ f a t phonics symbol အနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင် bracket ထဲမှာရှိမယ်ခုန slash နဲ့သုံးတဲ့စလုံးလေးပါမယ် f a t ဒါ phonemes တွေ phonology သုံးတဲ့နှုန်းက phonemes တွေ some some အလဲမှာစလုံးမရှိဘူး right some တလုံးကြီးစီထွက်တယ် smallest အတင်းငယ်ဆုံးတော့ထွက်တဲ့အတန် s နဲ့ m ဆိုအဲ့ဒီငယ်လည်းမရှိတော့ဘူး right some မ sound ဆိုရင်လေ့လာမယ်ဆို sound တလုံးလုံးပြောရဲဆိုတာ morphemes ဖြစ်သေးတယ် sound နဲ့ someone က morpheme ဖြစ်သွားမယ်ဒါပေမဲ့ဒီအတင်းငယ်ဆုံးသုံးတဲ့အတွက်ကြောင့် some ဆိုရင်ထက်ငယ်တာထပ်ပြန်ခွဲစိတ်ချမယ်ဆိုရင် s နဲ့ m နဲ့နောက်ထပ် distinguish ပြန်လုပ်လို့ရတယ် so this is called morpheme ဆိုတော့ morpheme နဲ့ phonemes နဲ့ morphemes ကိုနည်းနည်းလေးရှင်းသွားအောင်ပေါ့နော် I just want to differentiate this morpheme နဲ့ phonemes တော့ phonemes က phonology လေ့လာတဲ့နေရာမှာဒါပြောမယ် morphemes ကကျတော့ morphology okay so do you understand the differences of morpheme and phonemes that phonology and morphology နည်းနည်းလေးရှင်းသွားပြီလားမသိနော် ရှင်းသွားပြီ okay phoneme morphology နဲ့ phoneme okay phonic က phoneme ကတော့ phonic ကိုအခြေခံလို့ phonics ကိုအခြေခံ ဟုတ် morpheme ကကျတော့လုံးလုံးစလုံးလုံးလုံးဖြစ်သွားပြီ အတန်တစုကိုနော် စုလိုက် okay so this is the difference of the phoneme နဲ့ morpheme ပေါ့နော် phonology နဲ့ morphology okay so ခုန morphology ထဲမှာမှB C ကျန်သေးတယ်ပေါ့နော်ခုနသွားလိုက်တာက A က morphemes ပဲသွားတယ်နောက်ထပ်အခုက morphology မှာက types ပေါ့သူအမျိုးအစားနှမျိုးရှိရယ်lexicon လို့လည်းခေါ်တာပေါ့နော် lexicon ဆိုတစ်ခုချင်းစလုံးတစ်လုံး okay two types of morphemes က free morphemes နဲ့ bound morphemes ဆိုတာရှိတယ် free morphemes ကဘာလဲ bound morphemes ကဘာလဲဆိုတော့ free morphemes ကကျ which can stand by themselves as a single word so ခုနအဓိပ္ပာယ်ပြော happy ဆိုတော့သူနေလို့ရတယ်ဟုတ်တယ်နော် and ဆိုရင်သူနေလို့မရအောင် so we can call that စလုံးလေး types က2မျိုးရှိရယ် free morphemes ရှိနေ bound morphemes ဆိုတာရှိရယ် okay like free morphemes ကကျတော့သူ့ဘာသူရက်တည်လို့ရတယ်စလုံးတစ်လုံးသူ morpheme တစ်ခုတည်းသူနေလို့ရတယ်အဓိပ္ပာယ်လည်းရှိရယ်ဟိုအတန်ထွက်လို့လည်းရတယ်dependent ပေါ့နော် independent ပေါ့လုံးဝလက်နေလို့ရတယ် single word ပေါ့ okay it's like single woman ပေါ့နော် single word သူ့ဘာသူရက်တည်လို့ရတယ် so we can call this free morphemes for example open ဆိုစလုံးနဲ့ reopen တော့မဟုတ်တော့เนาะ open orက tourist ဟိုမှာသူနောက်ထပ်ထပ်ပြန်လိုက်လာမယ်ဟို suffix တို့ prefix တို့ထပ်လာမယ်ဆိုရင်တော့ tourist တို့ reopen တို့ပေါ့နော် okay I like free morphemes ကသူဘာသူတစ်လုံးထဲသူ one minimal unit ဘာသူနေလို့ရတယ် so it can stay alone single word it has its own meaning it can stand alone so we call it free morphemes another one's got bound morphemes bound morphemes ကိုဘာလို့လဲခေါ်လဲဆို affixes လို့လဲခေါ် affixes တွေကဘာလဲဆိုတော့ prefix တို့ suffix တို့ကြားဘူးလား prefixes တို့ suffixes တို့မှာ and ဆိုရင် prefix အရှိမအရင်စလုံးဆိုရင် prefix တို့သုံးမှာပေါ့နော်နောက်မှာဆိုရင် suffix တို့ prefix တို့စလုံးကိုထပ်ပြီးလေ့လာမယ်ဆိုရင် prefix ဆိုရင် happy ဆိုရင်free morpheme unhappy ဆိုရင် bound ဆိုတဲ့ unbound morpheme and ပါလိုက်လာပေါ့နော် and က prefix ဖြစ်သွားပြီ unhappy
Tor ga one morpheme ဖြစ်တယ် wrist ဆိုတဲ့စလုံးထပ်ထည့်မယ် wrist က suffix RIST wrist က suffix ဆိုတော့ prefix နဲ့ suffix တွေကိုလည်း bound morpheme affixes လို့လည်းခေါ်တယ် so which cannot normally stand alone ဘာတူရက်တည်လို့မရဘူး but which are typically attached to another form ခြားစလုံးကိုသူဘာလုပ်ပေးနေရလဲဆို attach လိုက်လို့ရတယ် IST ဆိုပြီး ist သူဘာတူနေလို့ရလားမရဘူး re ဆိုပြီး re ဆိုတော့နေလို့ရလားမရဘူး it need to attach another form of word နောက်ထပ် form ပုံစံနောက်ထပ်စလုံးဖွဲ့စည်းပုံတစ်ခုကိုသူကပြန်ပြီးတော့ attach လုပ်ပေးရတာကို we call is bound morphemes ဆိုတော့ morphemes မှာ types က2မျိုးနှစ်စားရှိတယ် free morphemes နဲ့ bound morphemes okay so do you understand this one Yes. all right ဒီမှာဆိုရင်ခုနပြောတဲ့အတိုင်းပေါ့နော်အဲ့ဒီ morphology types ထဲမှာ free နဲ့ bound နဲ့ free နဲ့ဘယ်လိုကွာလဲပေါ့နော် types အမျိုးအစားတစ်မျိုးထဲမှာ undress ဆိုတဲ့စကားလုံးကိုဒီ undress ဆိုတဲ့ words စလုံးတစ်လုံးကိုလေ့လာမယ် phonology အနေနဲ့ phonology term အနေနဲ့လေ့လာမယ်ဆိုရင် undress နဲ့ d ဆိုတော့ phonemes ကဘယ်နှခုလဲ how many phonemes and dress နဲ့ so phonemes ဘယ်နှခုပါလဲ Can you hear? Cool. Okay, is everyone listening? Okay, you stay there, right? Yes. Okay. All right. So and dress. So there are three morphemes. And dress d. Anytime mama now chat lila me so anya prefix. This is bound morphemes. Dress ကကြော stem လို့ခေါ်တယ်အဓိကအရေးမြစ်ပေါ့နော်စလုံးအရေးမြစ်က dress ဒီ dress stem ကဘာတူနေလို့ရတယ်အဓိပ္ပာယ်လည်း dress ဟုတ်တယ်အဓိပ္ပာယ်လည်းရှိတယ်စလုံးတစ်လုံးတူပါသေး it can also stand alone it can stay by its words so this is called free morphemes so we have bound morpheme types ထဲမှာ2မျိုးပေါ့နော် free morpheme and bound morpheme and ed ကကျတော့အနောက်မှာပါတဲ့စကားလုံးကကျတော့ suffix လို့ခေါ်တယ် prefix to suffix တို့က affixes တွေပေါ့နော် so prefix က bound က bound morpheme ed က suffix ed ထည့်တယ် suffix တွေ and နောက်ပြီးတော့ carelessness so how many morpheme carelessness 3 morpheme right 3 morphemes Okay, three morphemes stem မှာ main stem ကပဲတစ်လုံးနဲ့အဓိကတစ်လုံးက care right care is the stem so care stem so care can stand alone သူဘာသူနေလို့ရတယ် so we call it free morphemes free တဲ့ဒီလို့ရတယ် okay another one က less ကကျတော့ careless တို့more less and less တို့နော်Navia. Okay, what else? Okay, this less is more a negative. သူကနောက်မှာစလုံးရဲ့နောက်ထပ်နောက်ဖက်ကိုပြန်လိုက်လာတယ်ဆိုတာ suffix လို့ခေါ်တယ်။ less ဆိုတာက it cannot stand alone. ဘာသူရက်တည်လို့မရဘူး so we call it bound morphemes. Bound morphemes ဆိုဘာလို့ခေါ်လဲဆိုတော့သူရက်တည်ဖို့ကတော့နောက်ထပ်တစ်ခုကို it has to attach နောက်ထပ်တစ်လုံးကိုနောက်ထပ် morphemes ကိုတော့ attach ပြန်လုပ်ရတယ် right so we call it bound morpheme and carelessness ness ကတော့အဓိက noun တွေစလုံးတွေ happiness တို့ness ပေါ့နော်ဒီ ness နဲ့တော့ kindness တို့ဒါတစ်လုံးဖြစ်တဲ့ ness က suffix တို့အနောက်စလုံးရဲ့အနောက်မှာလိုက်လာတဲ့နောက်မှာပါလာတဲ့minimal pair ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် we call it suffix that suffix တို့ဘာလို့လဲတည်လို့မရဘူး it needs something to attach သူနဲ့ attach လုပ်ရမယ့်အရာကိုလိုအပ်တယ် okay so that's what we call is bound
bound morphemes. We have free morphemes and bound morphemes. Morphemes မှာသူ့မှာ morphemes ကဘယ်လိုခေါ်လဲ free morphemes ဆိုတော့ stem လို့ခေါ်တယ် stems ကသူ့ရဲ့ဥပမာတစ်ပင်မှာဆို PZ ပေါ့နော်အဓိကကတော့ stem ပေါ့ PZ and then the words also what is the main word အဓိကစလုံးက undress က အဓိက dress နောက်တစ်ခု carelessness သုံးလုံး3 minimal က 3 minimal 3 morpheme ရှိမယ်ဒါပေမဲ့ the main morpheme is care. Okay, so care, so we call it stem. We also call it stem. We also it is the morpheme. Yeah, so the stem are 3 morphemes. Okay, let's go bound morpheme. Next up, bound morpheme. Okay, so do you understand this one about the morphemes? Yes. Okay, so that Maga, can you please give one example of? Okay, so now any morphemes there, Mama. Okay, so carelessness, right? So can you give one example? Best alone go tong yam le bound morpheme or free morpheme or palm alone below. Carefully. Don't know yet. Beautifully. Beauty, I don't know. Full. Okay. Beauty. So what is the stem? Stand up beauty, right? Free morpheme. Full net li ly kuga bound morpheme. Now kulonga suffix day. And now malay suffix 6 right? Prefix net pala sa long with the long who's in that gym. Prefix net bound Unnecessary. okay. And now we unnecessary. Okay, necessary ka one free morpheme and bound morpheme prefix. Reliable ka Rely, yes, rely, yes, disreliable. free. Okay. All right, unreliable. No? I'm sorry, unreliable. Có 3 morphemes with bound morpheme and free morphemes that go by. Okay, so this is I just let you to okay daga nene morphology types to go nene echa same pya ka on bo no daga theme morphology tema pa ma bo no. Okay, so do you understand the differences of morpheme and phonemes go nene morphology go nene na le bi la mti no. Okay, nale babi. Okay, so this is how morphology, and I just give 2 branches of morphology, and we still have to do allophonic variation gender. Allophonics ka kuna singular plural pyaung ne the ma pa ko no. Singular plural agreement. Uma so kuna ro nga singular plural so yin uma so yin man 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 လူကြီးတစ်ယောက်ဆိုရင်ဘာဖြစ်သွားလဲ MANS မရတော့ MEN man ဖြစ်သွားတယ်ဟုတ်တယ်နော်ဥပမာ boys ကောင်လေးတစ်ယောက်ဆိုရင် boyကောင်လေးများဆို boys boy ဆိုတော့အများဖြစ်သွားတယ် S ပဲထည့်အများဒါက morphemes ကိုသုံးရင်တော့ထည့်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ခုနလို S တို့ ES တို့ ED တို့ပြောင်းတာမဟုတ်တော့တစ်လုံးလုံးပြောင်းလိုက်တာဆိုရင် this is how we learn from allomorphic variation ထဲမှာပါမယ်ဆိုတော့ဒီက morphemes နဲ့ phonology ထဲကနေ morphemes နဲ့ morphological types ကိုနှမျိုးသွားတာပေါ့နော် so we still have to do allomorphic variation ကြံသေးတယ် okay so this is about today's lesson so morpheme နည်းနည်းလေးသိသွားပြီနော် okay so this is about for today ဒီနေ့အတွက်ပေါ့နော် okay so is there any questions and do you understand for this today's lesson ဟိုမှာလဲ
linguistics ဆိုတော့တခြားဆရာဝန်လိုက်တို့ဆိုလို့ရှိရင်ဒါကျမ်းစာတွေကို translate တွေပါလောက်တာလीเนาะစာတွေအများကြီးရေးရကွာအဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ဒီဟာကို background တည်ထားမှရမှာပေါ့နော်အဲ့ဒါကြတော့ဒီမြန်မာလိုတကယ်လို့ဥမာကချင်ဆိုကချင်ချင်းဆိုချင်းဒီသူတို့ရဲ့ linguistic တို့အဲ့လိုမျိုးခွဲချမ်းစိတ်ထားတဲ့အချိန်မှာရောအဲ့ morpheme တွေကို तू ကဘယ်လိုပြန်ပြောတာလဲအဲ့ morpheme ဆိုတဲ့ဟာတွေကိုရောမြန်မာလိုဘယ်လိုပြောတာလဲအဲ့လိုမျိုးရှိရမှာမလားဒီချက်အဲ့တကယ် linguistic ထားနဲ့ mean နဲ့ပေါ့နော် mean ဖြစ်သွားမှာပေါ့နော်ဟုတ် I think like that way now သူလည်းမြန်မာမှာလည်း noun လေးရှိရလေနော် noun လေးရှိရverb လည်းရှိရ adjective သူကလောက်ပါတော့လောက်ပါဆိုတာအဲ့လိုလေးတွေနဲ့ပြန်ခွဲသွားတယ် because ဒီကိုရီမြန်မာတရားတော့တင်ခဲ့တာပေါ့နော်မြန်မာစာနဲ့လည်းတောင်းပြီးပါလေ I'm not really sure into the Burmese language the English ကဒီနေ့ပိုသေးဝင်ဖြစ်သွားတော့ပေါ့နော် maybe like you said like ကျန်းစာဆိုလဲကျန်းနဲ့စာနဲ့ပေါ့နော်ဟိုမှာဆိုကျန်းစာလည်းဘယ်လိုပေါင်းလဲအန်မပေါ့နော်စာအဲ့လိုလေးပေါ့နော်ဒါက phonology သွားမယ်ဆိုရင်စာ phonology အနေနဲ့သွားတာဖြစ်မယ်ပြီးတော့ကျန်းစာကိုကျန်းနဲ့စာနဲ့ဥပမာဆိုကျန်းတစ်ခုဆိုကျန်းစာဆိုတော့ maybe there is two morphemes ပေါ့ two morphemes ကျန်းနဲ့စာကျန်းစာအုပ်ဖြစ်သွားတယ်ကျန်းစာနဲ့ကျန်းစာအုပ် and ကျန်းစာဖတ် okay ကျန်းစာ I think this is that we can translate we can differentiate morpheme and phonemes in Myanmar ပေါ့နော် ခုနဆရာကခေါင်းယူပြောတဲ့ဟာပေါ့နော်ဆိုတော့ကျန်းစာဘာသာပြန်တဲ့နေရာမှာဒီကျွန်တော်ကိုင်နာကကျန်းစာ၄မျိုးကိုင်တယ်၄မျိုးပေါင်းပြီးမှကျွန်တော်တို့ရဲ့ရိုးရာစာပေကျွန်တော်တို့လူမျိုးတွေဆွဲစာပေဘာသာပြန်တာအဲ့တော့ကျွန်တော်ကမြန်မာ version ကနှစ်ခုရှိတယ်ချင်း version ရှိတယ် Jerusalem Bible ရှိတယ် American Catholic version ဆိုပြီး၅ခုရှိတယ်ဆို၅ခုရှိတဲ့အခါမှာခုနဆရာမ Christine တင်တဲ့ morpheme ဒီကအများကြီးတွေ့ရတဲ့ဟာကဘာလဲဆိုတော့စကလုံးတစ်လုံးကိုကျွန်တော်တို့ချင်းစကားနဲ့ဘာသာပြန်တစ်လုံးနဲ့မပြတ်ဘူး၅လုံးလောက်ရောရတာရှိ၅လုံးလောက်ရောရတဲ့အခါကျတော့ဘာကွန်လဲဆိုတော့အင်္ဂလိပ်ရဲ့အရေးတာတူရတာပေါ့တချို့အရာကြတော့နောင်နှစ်ခုဆက်တော့မယ်ဆိုတဲ့အခါကျအလဲမှာ dash ခေါ်မလား hyphen အဲ့လိုမျိုးကြီးခံပေးရတာပေါ့ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးနဲ့သွားရတာရှိတာပေါ့ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒါမဲ့ linguistics ကိုတီးလို့မဟုတ်ဘူးဒီစာဖတ်တဲ့ကျမ်းစာဖတ်မဲ့လူတယောက်ကနားလည်အောင်ကိုစူးစမ်းပြီးတော့ဖန်တီးပေးရတာပေါ့ဒီညကျမ်းပိုင်းတွေ morpheme ဆိုတဲ့ဟာတွေကကျွန်တော်သိလာကျမ်းနဲ့စာနဲ့ပေါင်းကျမ်းစာဆိုတော့ morpheme တစ်ခုပေါင်းထားတယ်ပေါ့ဒါမဲ့ဒီ linguistics ရဲ့အသုံးနှုန်းကတော့ဘာမှသိတာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ဒီဘာသာပြန်တဲ့ဟာကတော့ဒီခုန version ကခုလောက်အခြေခံပြီးမှကျွန်တော်တို့ချင်းလောက်သူချင်းစကားနဲ့ဘာသာပြန်တဲ့ခါကျတော့အဲ့လိုပေါင်းလိုက်တဲ့ဟာကိုမှဒီညကျမှmorpheme ဆိုတာကိုသိလာတယ်အဲ့ဒါခိပါဒီ linguistics ရှုတော့တဲ့ terminology ကတော့လုံးဝမသိထားဘူးเนาะအဲ့တော့ဒီညကျမှကိုလည်းမဆိုးဘော linguistics yeah စိတ်ပိုင်းထဲမှာဒီဟာကိုလုံနေတာပဲဆိုရတော့ကိုယ့်အကူပြန်သိလာတာပေါ့နော်ဥပမာဆိုရင်သူက covenant အင်္ဂလိပ်လို covenant ခေါ်တာပေါ့မြန်မာလိုကတော့ပဋိညာဉ်ဆိုတဲ့ကျွန်တော်တို့ချင်းစကားတွေကတလုံးထဲမရအောင်ဆိုတော့ဘာလို့ ရလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ချင်းလိုဘာသာပြန်တဲ့ခါကျရင်
Khaing Benhe, Josa Alala, Natanapa, Toroshire. So governance Suraga, Take Muya, Payane, Duda, no, a jet about to each bring you for governance Suraga. Pinero Suraro, they all got forced living, mean that old damn commandment. Pinero. Governance Aromo, Payane, Ludane, Piana Brahane, the boat to Biro, Namio, the Oloma, Minute, the Oloma, not the boat to Bima. Choles Hachoma, government for Erihago, Polion. Chain of Bada Piaja, Kuna English government, Bamalo bringing so that they long tail Mayaw. Mayaro, Kuna Biore, Mofino, Drotiele, Naku Chakula said at the bomb, no? Eri Mama, Funos Mama Jama. English Jabalu, Maro below, so good of Piachipiano. The words for not 2 year words formation it's kind of diverse ဖြစ်သွားမှာနော် ဟုတ်တယ်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်သွားတာနောက်ပြီးတော့ဒီမြန်မာလိုကတော့အဲ့လိုကြားထဲမှာခံတော့မရှိပါဘူးဥမာစပန်နာစပါနဲ့နာနဲ့ပေါင်းတဲ့စပန်နာကျန်းစာနဲ့ကျန်းတဲ့စာနဲ့ပေါင်းကျန်းစာတို့ကနောက်တစ်ခုပြီးတော့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့မှာကျတော့နောက်တစ်ခုနဲ့မပြီးတော့စကလုံးတစ်လုံးနှလုံးတစ်ခုနောက်တစ်ခုမပြီးသွားဘူးနောက်တစ်ခုပြီးဖို့3လုံးလောက်ချိတ်ပြရတဲ့သဘောတွေရှိတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အခုတော့လို့အခုကျွန်တော်လုပ်နေတဲ့ဟာတွေကနော် linguistics တော့ဖြစ်နေတာအဲ့လိုဖြစ်သွားတယ်နော် language ဟုတ်ကဲ့Okay. So, yeah, ခုကြံသေးတာပေါ့နော် tomorrow ကအဲ့ဒီ morphology ထဲမှာပဲနောက်ထပ်ခေါင်းစဉ်တစ်ခုကြံသေးတာပေါ့နော် Very good နောက်တစ်ခါကျရင်တော့သူများရှိမှလည်းတချို့ဟာတွေ share ကိုလည်း share လုပ်လို့ရသွားတာပေါ့နော်ဘာလို့ဒီ linguistics ကတော်တော်လေးဥပမာကျွန်တော်တို့လိုကျမ်းစာကိုဘာသာစကားနဲ့ဘာသာပြင်မဲ့လူတွေလည်းတော်တော်လေးကျိုးရှိတဲ့သုံးဝင်တဲ့အပိုင်းကိုတော့တွေ့တာပေါ့နော် So anyway Siama thank you so by the way Manega Siama happy birthday so အားလုံးမျက်နှာလေးဖွင့်ပြပါအောင်အားလုံးမျက်နှာဖွင့်ပြီးတော့ဘာပဲပြောတချင်းဆိုမလားဒါမှမဟုတ်ဒီတိုင်းပဲ happy birthday ဆိုပြီးတော့နှုတ်ဆက်ကြမလား ဟုတ်ပါတယ်ဖြစ်နေကြတာအကုန်လုံး ဘယ်လိုနှုတ်ဆက်မလဲ Sir Philip တချင်းဆိုပြီးမှ happy birthday ပေါ့ Okay Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday teacher Yes, teacher. Thank you. Thank you. Thank you so much. Yeah, so we need to be not a minute in Malay. You know, where Jama lesson teacher or me, the professor, teacher people say, oh, don't bother at all. Hello, yes. Okay, thank you. So, Anama, she is so long, so Jamie, so no, but it, but the color, I want to quaga. We are so raw. The Nia so raw. But you look me out. Okay, so I don't thank you, ma. My name is Yet and Jamie, no? Okay, thank you. Good night.